Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta serie BL Bad Guys My Boss basados en el libro. Pat explicó pacientemente durante un rato y luego se acercó a la pared alta donde el andamio llegaba al techo. Todo lo demás estaba bien, pero quiero que esto se arregle y, antes de que Pat pudiera terminar, varios trabajadores en el andamio comenzaron a gritar. Y una sección del andamio del tercer nivel se derrumbó. ¡Oye, cuidado! ¡Muévete! Seguido por el sonido de los tubos metálicos golpeando el suelo. ¡Ay, tonto! Llame a una ambulancia rápido, señor Pat, señor Pat. Se produjo el caos cuando cayó el andamio, Coravid. Que estaba cerca, simplemente fue forzado por un tubo de metal cerca de su oreja mientras que Pat fue golpeado directamente por el metal que caía Traiga al oficial de seguridad aquí Tonto ese es el asistente del gran jefe Estamos todos jodidos perderemos nuestros trabajos por esto ¿Ya llamaste a una ambulancia Date prisa ¿Puedes conducir un poco más rápido El ladró con voz fuerte en el auto Manop, el conductor veterano, se estremeció ante el repentino estallido. Pensó que podría ser su día de mala suerte si su jefe le gritaba. El hombre de mediana edad miró por el espejo retrovisor y vio una cara que parecía como si el dueño hubiera estado enojado durante cien años, lo que lo aterrorizó aún más. ¿Eh? Sí, señor. Manop asintió y pisó el acelerador. Aumentando la velocidad como le había ordenado su jefe, sin importarle el peligro, se de izquierda a derecha, saltándose ocasionalmente semáforos en rojo en varias intersecciones. Pero el hombre del asiento trasero aún intentaba ir más rápido. Durante este tiempo, Ellis hizo varias llamadas hasta que le informaron que Pat estaba consciente pero un poco aturdido. Ellis escuchó aquello, pero todavía se sentía incómodo. Tendría que esperar a que se hiciera un examen detallado del estado de Pat. Coravid, si pasa algo, llámame inmediatamente. Estaré ahí en menos de diez minutos, le indicó Ellis antes de girarse para instar a Manop nuevamente. Manop, conduce más rápido. Eso es lo más rápido posible, señor Ellis. Llegaremos al hospital justo después de la siguiente intersección. Está bien, entonces hazlo rápido. Desde que recibió la llamada, su mente había estado confusa, incapaz de pensar con claridad. Su corazón ardía con una mezcla de ira y preocupación. La falta de información concreta era una tortura. Detente aquí, caminaré el resto del camino. Ellis abrió la puerta y salió del auto con sus largas piernas, mitad caminando, mitad corriendo hacia la sala de emergencias, donde vio a dos empleados de la empresa sentados nerviosamente, esperando noticias del interior. Coravit, que levantó la vista al oír el sonido y vio a Ellis, palideció, abrió mucho los ojos y saludó torpemente a su jefe, quien simplemente asintió en respuesta, ¿Dónde está Pat? ¿Dónde está él? preguntó Ellis con impaciencia. Sus largas zancadas lo acercaban más. ¿Qué dijo el médico sobre Pat? El rostro de Ellis parecía tenso y lleno de preocupación. Está adentro, señor. No hemos oído nada todavía. El chasqueó la lengua con frustración y balanceó los brazos con impotencia. ¿Cómo sucedió esto? Necesito una explicación clara se obligó a calmarse, bajando la voz en un tono lo más normal posible, dándose cuenta de que gritar no ayudaría y solo aumentaba la tensión. Mmm, todavía estoy confundido, señor. Mientras estábamos inspeccionando el trabajo, de repente el andamio usado para pintar se derrumbó repentinamente. El señor Pat estaba ahí parado discutiendo el trabajo y quedó atrapado en él. Un incidente así nunca ha sucedido. He ordenado al personal que verifique si el equipo estaba defectuoso o si fue por negligencia. Coravet explicó nerviosamente, sintiendo que un problema no se había resuelto antes de que surgiera otro. Había estado trabajando durante mucho tiempo, pero nunca se había producido semejante racha de mala suerte.